Hello student, welcome in today's session. Today we are going to learn the DNA replication or replication takes place in a eukaryotic DNA, how DNA reproduce themselves or how they are duplicating themselves. As you know that in cell cycle there are total 4 phases: G1 phase, S phase, G2 phase and the M phase. Cell cycle means the sequential event takes place in the life of an cell, that is called as a cell cycle. And cell cycle having two main phases, that interphase and M phase. Interphase, the developmental phases in the life of a cell, and M phase, that is the mitotic or meiotic phase, in which they are forming a germ cells or gametes or they are undergoing the duplication. एम फेज म्हणजे जिथे डिव्हिजन होतं एका सेलचं, पॅरेंट सेलच्या 2 सिस्टर सेल तयार होतात. आणि इंटरफेज ज्यामध्ये 3 महत्त्वाच्या फेज येतात, जिथे इंटरफेज म्हणजे इंटरवल आहे ही 2 डिव्हिजनमधली. एम फेज म्हणजे डिव्हिजन आणि बाकीची इंटरफेज म्हणजे एका सेलची पूर्ण ग्रोथ होते, डेव्हलपमेंट होतं. G1 फेजमध्ये काय होतं आहे की काही ग्रोथ हार्मोन्स तयार होतात, त्यांचे काही प्रोटीन्स तयार होतात. देन एस फेजमध्ये काय होतं, DNA डुप्लिकेट देमसेल्स, DNA रिप्लिकेट देमसेल्स. द ॲक्च्युअल DNA रिप्लिकेशन or formation of a daughter DNA from parent DNA, that is actually happens in the S phase of a cell cycle. Then G2 phase पुन्हा राहिलेले काही प्रोटीन्स तयार होतात आणि परत सेल डिव्हिजनच्या अवस्थेला येते. In this way the sequential event comes in a life of a cell. एखाद्या सेलच्या आयुष्यात हे टप्पे सारखे सुरू असतात. Therefore it is called as a cell cycle. That means along with the cell, DNA also duplicate or replicate themselves. जशी सेल एकाच्या 2 होतात, 2च्या 4 होतात, जसं सेलचं डिव्हिजन होतं त्यासोबत त्या सेलमध्ये प्रेझेंट असणाऱ्या जेनेटिक मटेरियल्स म्हणजे DNAचं सुद्धा रिप्लिकेशन किंवा डुप्लिकेशन होतं. सी दॅट DNA, it is the major constituent of a cell. It is a genetic material of cell and it forms all important factors related with all metabolism related with the cell. सेलला जे काय लागतंय ते सगळं तयार करण्यामध्ये DNAचा महत्त्वाचा वाटा असतो. DNA having a 2 types of a function, that heterocatalytic function and autocatalytic function. एक सोपं सांगायचं झाल्यास DNAचं रिप्लिकेशन म्हणजे काय, DNA पासून DNA तयार होणं म्हणजे DNAचं रिप्लिकेशन. जसं आपण प्रोटीन सिंथेसिसला सोप्या भाषेत सांगतो, DNA पासून RNA तयार होणं आणि RNA पासून प्रोटीनचा कोड तयार होणं म्हणजे प्रोटीन सिंथेसिस. तसं DNA पासून DNA तयार होणं म्हणजे काय, दॅट इज DNA रिप्लिकेशन. आपण बघूयात, DNAला 2 महत्त्वाची कामं असतात. एक, DNA हेल्प्स इन द सिंथेसिस ऑफ other important factors, other important material of a cell, then it is called as a heterocatalytic function. Hetero means other. When DNA forms other material than itself, स्वतःला सोडून तो बाकीचे मटेरियल जेव्हा तयार करतो, like RNA, like a protein, and when proteins are formed, they helps in a formation of all metabolites of a cell. सेलला महत्त्वाचे जे काय लागतंय, एकदा का प्रोटीन तयार झाले त्या सगळ्या गोष्टी तयार व्हायला लागतात. ऑल कॅरेक्टर्स आर डिपेंडिंग अपॉन द प्रोटीन्स. देर इज बिहाइंड एव्हरी कॅरेक्टर देर इज रिझन, दॅट इज द प्रोटीन. दॅट मे बी अ हार्मोन, दॅट मे बी अ एन्झाईम, काहीही असो, पण प्रत्येक गोष्टी पाठीमागचं कारण काय, प्रोटीन आहे. मग ते एन्झाईम्स असू देत, मग ते हार्मोन्स असू देत, का स्ट्रक्चरल प्रोटीन असू देत, इम्युनोग्लोब्युलिन्स असू देत, वेगवेगळ्या प्रकारचे प्रोटीन सेलच्या वेगवेगळ्या गोष्टी तयार करायला मदत करतात. आणि DNA हा RNA प्रोटीन जेव्हा तयार करतो, स्वतःचं सिंथेसिस सोडून जेव्हा DNA दुसरं काम करतो, दॅट इज कॉल्ड ॲज हेटेरोकॅटॅलिटिक फंक्शन. अँड वेन DNA डुप्लिकेट देमसेल्व्स, DNA replicate themselves when there is a formation of a daughter DNA from parent DNA molecule, then it is called as autocatalytic function. बघा, when there is a formation of a DNA from DNA पासून पुन्हा दुसरा DNA's तयार होणं, that is called as autocatalytic function. And when there is a formation of other cellular material, तुम्ही बघता न्यूक्लियसमध्ये जेनेटिक मटेरियल आहे, DNA आहे, न्यूक्लियसच्या बाहेर सायटोप्लाझम आहे, एंडोप्लाझमिक रेटिक्युलम आहे, गॉल्गी कॉम्प्लेक्स आहे, लायसोसोम्स आहेत, मायटोकॉन्ड्रिया आहे, खूप सारे सायटोप्लाझममध्ये असणारे ऑर्गॅनिक इनऑर्गॅनिक मॉलिक्युल्स आहेत. अँड दे आर ऑल work properly with the help of many proteins, and that proteins are synthesized with the help of DNA only. That means when DNA synthesizes other material than itself, then it is called as a heterocatalytic function.
just like RNA, just like protein, just like other organic and inorganic material from the cell. मीन्स समजलं, DNA ला 2 फंक्शन्स असतात. जेव्हा DNA स्वतःला सोडून दुसरे मॉलिक्युल्स तयार करतो, देन इट इज हॅव्हिंग अ हेटेरोकॅटॅलिटिक फंक्शन. अँड वेन DNA डुप्लिकेट और रिप्लिकेट themselves, when it reproduce itself, then it is called as autocatalytic function. Understand these two main functions of DNA. What is the replication definition? आपण replicationची definition बघूयात. that it is the process in which parent DNA produces daughter DNA molecule. There is a formation of a daughter DNA from the parent DNA, that is called as DNA replication. Then it is called as a replication. It is just like a reproduction. Replication. आपण बघूयात that replica means the Xerox copies, exactly copies of the parents. But DNA replication in the eukaryotes, it is known as a semi-conservative type of replication, which is discovered by Watson and Crick. Who discovered the structure of DNA? They discovered the replication in the end. That DNA replicas means exact copies of the parent. See, this is the one DNA. If it is separated, 2 strands get separated, then there is synthesis of new strand. That means in this way, see in this diagram, 2 strands are there. DNA having the 2 strands. But in the second diagram, 1 strand is remain as it is. 2 strands, they are getting separated from each other. There is synthesis of black color ni जो दाखवलेला आहे. There is synthesis of new strands around the old one. Then again synthesis of daughter DNA, and the new strands get separated from the parent DNA. In this way, let's see, the 50% genetic material from the parent, it is conserved in the daughter DNA molecule. एक स्ट्रँड जशाला तसा राहिलेला आहे, पुढं तो कॉपी होतो, प्रत्येक जनरेशनमध्ये तो कॉपी होत राहतो. आणि 2-4 जनरेशन गेल्यानंतर येणाऱ्या जनरेशनमध्ये काय होतात, पुन्हा ते बदल होत राहतात. दॅट मीन्स हिअर दिस इज इंडिकेटेड बाय दॅट they are just like parents, they are the new strands. Here the 50% genetic material is newly formed and 50% genetic material is copied from the parents, that is the replicas of the parents. That means DNA replication having 50% genetic material is conserved, therefore it is called as a semi-conservative type of replication. Replication in eukaryotic cell, it is called as semi-conservative type of replication. Semi means half and conservation means to preserve. That 50% genetic material, it is conserved in the daughter DNA molecule. पुढच्या पिढीमध्ये 50% गुणधर्म हे तसेच प्रिझर्व केले जातात, कन्झर्व केले जातात. ठीक आहे. दॅट DNA replication having main 7 steps, but today we are going to learn the 3 steps out of them. रेफर द डायग्राम. आपण एक डायग्राम तिथे काढलेली, पण हे ओमिट करूयात जे आपण ऑलरेडी आधी काढलेलं होतं. कॉन्सन्ट्रेट ऑन पर्टिक्युलर डायग्राम. द फर्स्ट पॉईंट रिलेटेड विथ द DNA रिप्लिकेशन. या रिप्लिकेशनच्या प्रोसेसच्या संबंधित काय एक म्हणजे डायग्राम, ह्या 7 स्टेप आणि या 7 स्टेपमध्ये असणारे एन्झाईम्स किंवा प्रोटीन्सची नावं आपल्याला लक्षात ठेवायची आहे. The 7 steps, they are related with the DNA replication. आपण हा जर प्रश्न आला तर सगळ्यात आधी डेफिनेशन लिहिणार, त्याची टाईप लिहिणार, सेमी कन्झर्वेटिव्ह आहेत ते. हे दोन्ही फंक्शन नाही लिहिले त्याच्यामध्ये तरी चालतात, बट 7 स्टेप्स महत्त्वाच्यात. त्याच्यापैकी पहिली स्टेप आहे द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स द रिप्लिकेशन, इट इज कॉल्ड ॲज ॲक्टिवेशन ऑफ न्यूक्लिओटाइड. ॲक्टिवेशन, यू नो दॅट, बिकम ॲक्टिव्ह. अँड व्हॉट इज न्यूक्लिओटाइड? न्यूक्लिओटाइड, इट इज अ ग्रुप ऑफ 3 फॅक्टर्स, दॅट फॉस्फेट ग्रुप, deoxyribose sugar, and third one nitrogen bases. Nitrogen base, deoxyribose sugar and phosphate group, these 3 compounds combine to make nucleotide, and a chain of nucleotide and double stranded chain of nucleotide twist with each other, nothing but the DNA. न्यूक्लिओटाइडचं ॲक्टिवेशन होतं कुठे? न्यूक्लिओप्लाझममध्ये.
DNA रिप्लिकेशन कुठे होतं? इट इज टेक्स प्लेस. साइट ऑफ DNA रिप्लिकेशन काय? इट इज टेक्स प्लेस इनसाइड द न्यूक्लियस. Eukaryotic cell having the nuclear membrane, nuclear envelope, nuclear wall, inside that where the genetic material is present, तिथे ॲक्टिवेशन होतं. कशाचं? न्यूक्लिओटाइड्सचं. न्यूक्लिओटाइड्स दे आर ऑफ 4 टाइप्स डिपेंडिंग अपॉन द नायट्रोजन बेसिस. आता बघा 3 जे महत्त्वाचे फॅक्टर आहेत कशामध्ये? न्यूक्लिओटाइडमध्ये. काय? फॉस्फेट ग्रुप, डिऑक्सिरायबोज शुगर आणि नायट्रोजन बेस. सगळ्या न्यूक्लिओटाइडमध्ये फॉस्फेट ग्रुप तेच असतो, डिऑक्सिरायबोज शुगर तेच असते, बट द नायट्रोजन बेसिस आर डिफरंट अँड डिपेंडिंग अपॉन द नायट्रोजन बेसिस देर आर 4 टाइप्स ऑफ न्यूक्लिओटाइड्स. आता बघा डिऑक्सिरायबोज शुगर तेच आहे, फॉस्फेट ग्रुप तेच आहे. इफ नायट्रोजन बेस इज ॲडेनाइन दॅट इज कॉल्ड डिऑक्सिरायबो ॲडेनाइन दॅट इज ट्रायफॉस्फेट. Deoxyribo adenine triphosphate, deoxyribo guanine triphosphate, deoxyribo thymine triphosphate, deoxyribo cytosine triphosphate. These are 4 types of nucleotide in the triphosphate form. But actually न्यूक्लिओप्लाझम मध्ये डीएनएचं रिप्लिकेशन सुरू होत आहे तिथे सगळे न्यूक्लिओटाइड कुठल्या फॉर्ममध्ये असतात? इनसाइड द न्यूक्लिओप्लाझम ऑल द न्यूक्लिओटाइड्स दे आर प्रेझेंट इन देअर मोनोफॉस्फेट फॉर्म. रिमाइंड दॅट ऑल द न्यूक्लिओटाइड्स. आता डीएनएला एकाचे 2 डीएनए करायचे, त्यासाठी आपल्याला काही रॉ मटेरियल म्हणजे कच्चं मटेरियल लागणार आहे, ते ॲक्टिवेटेड स्वरूपात आणायचं आहे. तर फर्स्टली काम काय आहे डीएनएच्या रिप्लिकेशनमध्ये? पहिली स्टेप आहे activation of nucleotide. Nucleotides are nothing but the combination of sugar, phosphate and nitrogen bases. Depending upon nitrogen bases, nucleotides are of 4 types. And all nucleotides, they are present in nucleoplasm in their monophosphate form. मोनोफॉस्फेट फॉर्ममध्ये ते असतात. त्यांचं काय होतं? दे आर अंडरगोईंग द फॉस्फोरायलेशन. फॉस्फोरायलेशन मीन्स ॲडिशन ऑफ ADP. ॲडिशन ऑफ ATP. ATP काय होतं आहे? ब्रेकडाऊन होतं कशामध्ये? ADP आणि IP मध्ये. आता मोनोफॉस्फेटचे ट्रायफॉस्फेट होतात म्हणजे 2 इनऑर्गॅनिक फॉस्फेट लागणार आहेत. तर हा जो ADP आहे तो काय होतो आहे? इकडे ॲड होतो आहे. With the help of phosphorylase enzyme and with the help of phosphorylation process, the deoxyribose adenine monophosphate converted into their triphosphate form, deoxyribose adenine triphosphate. All the nucleotides present in their monophosphate form, just like deoxyribose adenine monophosphate, deoxyribose guanine monophosphate, deoxyribose cytosine monophosphate, deoxyribose thymine monophosphate. All the nucleotides that are present in their monophosphate form. Firstly, they are undergoing the phosphorylation, means addition of ATP, and they are converted into their triphosphate form. ATP ॲड होतो यांच्यामध्ये. ATP ॲड झालं की हे काय होतात? आता AMPचा काय होतो? ATP होतो आणि 3 ऑर्गॅनिक फॉस्फेट याच्यामध्ये काय होतात? ॲड होतात. याच्याकडे ऑलरेडी 1 आणि 3 येतात तर मिळून किती होतात? 4 होतात. तयार होताना किती दिसतंय? DATP. ATP म्हणजे परत एक फॉस्फेट काय होतं? रिलीज होतं. ठीक आहे. बघा there is an addition of a ATP to the deoxyribose nucleotides. या डिऑक्सिरायबोज न्यूक्लिओटाइड्समध्ये जे मोनोफॉस्फेट फॉर्ममध्ये आहेत त्यांच्यामध्ये ATP ॲड होतो. तो एक ATP आणि डिऑक्सिरायबोज ॲडेनाइन मोनोफॉस्फेटला ATP ॲड होतो. डिऑक्सिरायबोज ग्वानाइन मोनोफॉस्फेटलाही ATP ॲड होतो. ATP एनर्जी मॉलिक्यूल आहेत आणि ते बाकीच्या सगळ्या मॉलिक्यूलपेक्षा स्टेबल आहेत. तुम्हाला असं वाटेल की ग्वानाइन मोनोफॉस्फेटमध्ये ग्वानोसिन ट्रायफॉस्फेट ॲड होईल, थायमाइन मोनोफॉस्फेटमध्ये थायमाइन ट्रायफॉस्फेट ॲड होईल. तसं नाही होत. ATP हा एनर्जी मॉलिक्यूल आहे, तो वेगळा आहे आणि तो या मोनोफॉस्फेटला कशामध्ये बदलतो? ट्रायफॉस्फेटमध्ये. Inside the nucleoplasm, all the nucleotides present in their monophosphate form and they are converted into their triphosphate form with the help of phosphorylation and with the help of phosphorylase enzyme. When deoxyribose adenine monophosphate or guanine monophosphate and cytosine monophosphate or thymine monophosphate, they are undergoing the phosphorylation. In presence of phosphorylase, there is a formation of a deoxyribose adenine triphosphate, deoxyribose guanosine triphosphate, deoxyribose thymine triphosphate and deoxyribose cytosine triphosphate with the formation of inorganic phosphate. Means
phosphorylation of a monophosphate molecule takes place to form the activated triphosphate nucleotides. न्यूक्लिओटाइडचे ट्रायफॉस्फेट फॉर्ममधले मॉलिक्यूल तयार होतात अँड इन दिस वे ॲक्टिवेशन ऑफ न्यूक्लिओटाइड्स टेक्स प्लेस. Okay, that nucleotides, they are present in their monophosphate form. They should be converted into their triphosphate form. They are activated with the help of phosphorylation, that means addition of a energy molecule ATP, adenine triphosphate, adenosine triphosphate, sorry. In presence of phosphorylase enzyme, there is formation of triphosphate molecules, and in this way deoxyribose, adenine triphosphate and so on molecules are formed. अशा तऱ्हेनं न्यूक्लिओटाइड ॲक्टिवेट होतात, कारण पुढच्या प्रोसेससाठी आपल्याला काय लागणार आहेत, असे हे ट्रायफॉस्फेट फॉर्ममधले मॉलिक्यूल लागणार आहेत. सेकंड पॉईंट आपण बघूयात, दॅट इज द ओरिजिन. तुम्ही बघाल द eukaryotic DNA having the super twisted and twisted structure, they are double stranded, anti-parallel with each other, and the bacterial prokaryotic DNA having a circular double stranded structure. The prokaryotic DNA having only one point at which the replication start, जिथं रिप्लिकेशन सुरू होतं, and this later it is look like theta in mathematics. Prokaryotic DNA, just like in a bacteria that having a circular double stranded DNA, it forms a point at which replication start, and that point in prokaryotic DNA it is only one. Prokaryotic DNA मध्ये एकाच जागी रिप्लिकेशन सुरू होतं prokaryotic, and that point where the replication starts it is called as origin, and prokaryotic DNA having only one origin. Eukaryotic DNA having, इथं बघा हे origin आहे. Eukaryotic DNA having many origins where the replication starts. The point where the replication of DNA starts, that is called as origin. And the point at which replication start, that point, that site is called as O site. And the point at which the replication terminates, stop themselves, that is called T site. जिथं रिप्लिकेशन थांबतं त्याला T साईट म्हणू, जिथं रिप्लिकेशन सुरू होतं त्याला O साईट म्हणू. आणि ज्या सिक्वेन्सेसमध्ये, ज्या न्यूक्लिओटाइड सिक्वेन्सेसमध्ये कुठेतरी रिप्लिकेशनचं ओरिजिन तयार होतो, तिथून स्ट्रँड्स वेगळे व्हायला सुरुवात होतात, त्या पॉईंटला आपण ओरिजिन म्हटलेलं आहे. आणि ज्या सिक्वेन्सेसच्या मध्ये कुठेतरी हा रिप्लिकॉन असतो, सॉरी ओरिजिन असतो, त्या सिक्वेन्सेसला काय म्हणूयात आपण, रिप्लिकॉन्स म्हणूयात. द सिक्वेन्सेस अंडरगोज रिप्लिकेशन कॉल्ड ॲज रिप्लिकॉन्स. असे सिक्वेन्सेस ज्यांच्यामध्ये ओरिजिन आहे, जे सिक्वेन्सेस रिप्लिकेशनमधून जातात, रिप्लिकेशनच्या प्रोसेसमध्ये इन्वॉल्व होतात, दॅट इज कॉल्ड ॲज अ रिप्लिकॉन्स. त्यांना रिप्लिकॉन्स म्हणू. बघा ओरिजिन कशाला म्हणतात, द पॉईंट ॲट विच रिप्लिकेशन स्टार्ट्स कॉल्ड ॲज ओरिजिन. प्रोकॅरियोटिक DNA having only one origin and eukaryotic DNA having multiple origins, means eukaryotic DNA having many points at which replication starts. At many point it can be start. Then the point at which replication start called as O site, and the point at which replication terminates, stops, called T site. And the sequences which are undergoing replication, असे sequences जे replication मधून जातात त्यांना आपण काय म्हणू, that is called as replicons म्हणूयात. Then the point at which replication starts at the origin, it is also called as incision point, nick or origin. And the third point आपण बघूयात, that nick formed by incision at हायड्रोजन बॉन्ड्स अँड कॉल्ड ॲज अनझिपिंग. आपण बघतोय की या ओरिजिन पॉईंटला स्ट्रँड्स काय व्हायला सुरुवात होतात, दे स्टार्ट्स फ्री फ्रॉम इच अदर बट दे आर नॉट सेपरेटेड. ओरिजिनपासून काय सुरुवात होतं, रिप्लिकेशन सुरुवात होतं, म्हणजे एक्झॅक्टली काय होतं, डबल स्ट्रँडेड DNA मॉलिक्यूल आहे. आपण बघतोय दॅट एक स्ट्रँड पूर्ण शुगर फॉस्फेट नायट्रोजन बेस, दुसरा स्ट्रँड पण शुगर फॉस्फेट नायट्रोजन बेस असा बनलेला आहे. आणि या स्ट्रँडवरचे नायट्रोजन बेसेस, या स्ट्रँडवरच्या नायट्रोजन बेसेसला टू स्ट्रँड्स कनेक्टेड विथ ईच अदर बाय वीक हायड्रोजन बॉन्ड. सपोज इथे बघा, इथे जर ॲडेनाईन असेल तर इथे डबल बॉन्ड थायमायनस असतं,
इथे जर ग्वानाइन असेल तर ट्रिपल बॉन्ड C सायटोसाइन. In this way, and from the replication origin there is a breakdown of hydrogen bond starts which is present between the nitrogen bases of two strands. हे जे रिप्लिकेशन सुरुवात होते त्या पॉईंटला ओरिजिन म्हणू आणि ओरिजिनपासून काय सुरुवात होतं, देर इज अ सेपरेशन ऑफ अ टू स्ट्रँड्स टेक्स प्लेस. दे आर फ्री फ्रॉम ईच अदर बट नॉट कम्प्लिटली सेपरेटेड. दे स्टार्ट्स फ्री फ्रॉम ईच अदर बट नॉट कम्प्लिटली सेपरेटेड अँड देर इज अ अनझिपिंग टेक्स प्लेस. आपण चेन असते बघा ड्रेसची, पॅन्टची, लावणं म्हणजे झिपिंग, उघडणं म्हणजे अनझिपिंग. आणि हे बॉन्ड्स हळूहळू उकलत जातात, उघडत जातात. त्या उकलण्याला आपण अनझिपिंग म्हणू. म्हणजे फ्रॉम द ओ पॉईंट, from the nick point, incision point, that origin it is called as nick point, incision point, there is a breakdown of weak hydrogen bond takes place and that result into unzipping of hydrogen bond. आणि दोन स्ट्रँड हळूहळू एकमेकांपासून काय व्हायला लागतात, फ्री व्हायला लागतात. तर हे होतं ओरिजिनमध्ये. आणि थर्ड पॉईंट बघू आपण, अनवाइंडिंग ऑफ DNA strands. The point at which replication starts called O point, O site. From the O point, unzipping or breakdown of weak hydrogen bond takes place, and that after the, and in this activity the enzyme, कुठला एन्झाईम मदत करतं या ओरिजिनमध्ये, तर इन धिस टाईप दॅट ओरिजिनमध्ये एंडोन्यूक्लियस एन्झाईम मदत करतो. DNA तोडण्यासाठी जो एन्झाईम कामी येतो त्याचं नाव आहे एंडोन्यूक्लियस. देन आफ्टर द ॲक्टिव्हिटी ऑफ एंडोन्यूक्लियस, स्ट्रँड्स दे आर फ्री फ्रॉम इच अदर. स्ट्रँड एकमेकांपासून वेगळे व्हायला लागतात बट दे आर नॉट कम्प्लिटली सेपरेटेड. अँड दिस इज डन विथ द हेल्प ऑफ, हे कशाने होतं, दिस इज डन विथ द हेल्प ऑफ हेलिकेज एन्झाईम. दिस इज डन विथ द हेल्प ऑफ अनवाइंडिंग प्रोटीन और रेप प्रोटीन, REP, rep protein or unwinding protein or helicase enzyme. It helps in the strands which are free from each other. स्ट्रँड्सला हळूहळू एकमेकांपासून दूर नेणं हे रेप प्रोटीन, हेलिकेज एन्झाईम किंवा अनवाइंडिंग प्रोटीनचं काम आहे. वाइंड म्हणजे एकमेकाभोवती गुंडाळणं, अनवाइंडिंग म्हणजे उकलणं. DNA starts unwind from each other and that is done with the help of rep protein, unwinding protein and the helicase enzyme. After that, when two strands they are free from each other, हे एकमेकांपासून फ्री व्हायला लागलेत, but they can pair with each other fastly because they are having complementary nucleotides. आपण DNAच्या स्ट्रक्चरमध्ये बघितलंय, म्हणूनच सांगितलं होतं DNA structure it is very necessary for the replication. When one strand having adenine, that automatically another strand having the thymine compulsorily. When one strand having the cytosine, another strand will having the guanine in pairing. म्हणजेच हे कुठलं पेअरिंग आहे, कॉम्प्लिमेंटरी बेस पेअरिंग आहे. आणि या कॉम्प्लिमेंटरी बेस पेअरिंगमुळे वेगळे झालेले स्ट्रँड पुन्हा एकमेकांसोबत पेअरअप होऊ शकतात. अँड टू स्टॉप दॅट पेअरिंग ऑफ टू स्ट्रँड्स विथ ईच अदर, देर इज अ वन प्रोटीन दॅट इज कॉल्ड ॲज सिंगल स्ट्रँड बाइंडिंग प्रोटीन दॅट conserve or prevent the coiling of strand with each other. सिंगल स्ट्रँड बाइंडिंग प्रोटीन म्हणतो आपण त्याला. स्ट्रँड कसे राहिले पाहिजे, सिंगलच राहिले पाहिजे. अशा तऱ्हेनं स्ट्रँड एकमेकांपासून फ्री व्हायला सुरुवात होते पण सेपरेट होत नाहीत. आणि ते फ्री झालेले स्ट्रँड जशाला तसे एकटे राहतात, ते पेअर होत नाहीत. कशामुळे, सिंगल स्ट्रँड बाइंडिंग प्रोटीनमुळे. अनवाइंडिंग प्रोटीनमुळे वेगळे होतात आणि सिंगल स्ट्रँड बाइंडिंग प्रोटीनमुळे जशाला तसे राहतात जोपर्यंत नवीन स्ट्रँड तयार होत नाही. कळालं? दिस इज द ब्रीफ प्रोसेस ऑफ DNA replication. Again I will revise this process. What is replication? That is formation of a DNA from DNA. Formation of a daughter DNA molecule from parent DNA molecule called as a replication. DNA having two types of function. When DNA produce other types of material in a cell like RNA, protein, then it is called as heterocatalytic function. And when DNA it forms self molecule, when DNA replicate itself, then it is called as autocatalytic function. By Watson and Crick, the replication of DNA, it is called as, it worked as semi-conservative type of replication because the half genetic material from the parent it is to be conserved. Therefore, it is called as semi-conservative type of replication, and that is discovered by Watson and Crick. That the semi-conservative type of replication, how it is called as replication. Replicas means exact copies and DNA replication means when there is a formation of daughter DNA molecule which are exact copies of the parent DNA molecule. Then
When cell duplicates itself, its genetic material also duplicates in a S phase of cell cycle, and it having a 7 steps, out of which 3 are completed today. That first is activation of nucleotide. In a nucleoplasm, DNA replication takes place. In that nucleoplasm, all nucleotides are present in their monophosphate form, but by the addition of ATP, they are phosphorylated to their triphosphate form. जे न्यूक्लियोटाइड त्यांच्या मोनोफॉस्फेट फॉर्ममध्ये आहेत, दे आर अंडरगोईंग फॉस्फोरायलेशन विथ द हेल्प ऑफ फॉस्फोरायलेज एन्झाईम अँड दे कन्वर्टेड इन टू देअर ट्रायफॉस्फेट फॉर्म विथ द फ्री ऑफ inorganic phosphate. Then second point is origin. The point at which the replication start, that is called as origin, nick or incision point, and that incision point it is called as O site, and the point at which replication stops, inhibits, that is called as T site, terminates. The sequences which are undergoing the replication, जे पूर्ण sequences ज्यांचं replication होतं, that sequence is called as replicons. त्यांना काय म्हटलं जातं? replicons म्हटलं जातं. That at the origin, at the nick or at the incision point, the two strands, they are slowly free from each other but not completely separated, and it is done with the help of unzipping of hydrogen bond. Slowly the hydrogen bonds, they are unzipped from each other, and the weak hydrogen bonds between them, they are start breakdown. Then third point is unwinding of DNA strands. If two DNA strands, they are start free from each other, they unwind themselves, ते उकलल्या जातात, and it is carried out with the help of helicase enzyme or DNA unwinding protein or rep protein. या प्रोटीनच्या मदतीने DNA स्ट्रँड हळूहळू एकमेकांपासून फ्री व्हायला लागतात, बट नॉट कम्प्लिटली सेपरेटेड, अजूनही ते एकमेकांशी बांधलेले आहेत. The eukaryotic DNA having the multiple origin, but prokaryotic DNA having only one origin. Therefore, the replication shows the theta later, theta symbol in mathematics, therefore called as a theta type of replication. That in a replication, from that origin, unzipping of hydrogen bond takes place. When two strands become free from each other, there is a possibility of pairing of two strands with another, with each other. जेव्हा दोन्ही स्ट्रँड एकमेकांपासून वेगळे होतात, तेव्हा परत ही शक्यता नाकारता येत नाही की ते पुन्हा एकमेकांसोबत कॉईल होऊ शकतात, कारण त्यांच्याकडे कॉम्प्लिमेंटरी बेस पेअरिंग असतं. पण हे एकमेकांसोबत पेअर होण्यापासून कोण थांबवतं त्यांना? दॅट द प्रोटीन, single strand binding protein, it prevent the recoiling of two strands with each other. There is a formation of a single strand binding protein to each of the strand. जेव्हा दोन स्ट्रँड हळूहळू एकमेकांपासून फ्री होतात, तेव्हा प्रत्येक स्ट्रँडला कुठलं प्रोटीन, कुठलं एन्झाईम लावलं असतं? सिंगल स्ट्रँड बाइंडिंग प्रोटीन, SSBP. And due to the SSBP, there is a prevention of recoiling of two strands with each other. आणि मग ते दोन्ही स्ट्रँड एकमेकांपासून काय होत एकमेकांसोबत रिकॉईल होत नाहीत. म्हणजे आधी मोनोफॉस्फेटचे ट्रायफॉस्फेट न्यूक्लिओटाइड्स तयार होतील, मग एखाद्या पॉईंटला रिप्लिकेशन सुरुवात होईल आणि हळूहळू DNAचे स्ट्रँड एकमेकांपासून वेगळे होतील आणि नायट्रोजन बेसिसमधले वीक हायड्रोजन बॉन्डचं ब्रेकडाऊन होईल. एवढं आपण बघितलेलं आहे. अँड ॲक्टिव्हिटीज बियॉन्ड दॅट विल सीन इन आवर नेक्स्ट व्हिडिओ. पुढच्या व्हिडिओमध्ये आपण बघूयात याच्या पुढच्या स्टेप काय होतात. इथपर्यंत आपण सोडलेलं आहे. नेक्स्ट व्हिडिओ वी ऑल्सो रिवाइज दीज 3 स्टेप्स अगेन टू कोलॅबोरेट द टोटल 7 स्टेप. सगळ्या स्टेपला एकत्र आणण्यासाठी आपण परत ह्या स्टेप्स रिवाइज करूयात. रिमाइंड दॅट DNA replication in eukaryotic, it is very enormous activity in the eukaryotic cell, because the genetic material DNA, it have to produces all types of protein, RNA, which helps in the protein synthesis, and proteins are the backbone of eukaryotic DNA, eukaryotic cellular material. आपण म्हणू सगळ्यात महत्त्वाचा बॅकबोन असतो या 2 स्ट्रँडचा, एक तर वीक हायड्रोजन बॉन्ड आणि फॉस्फोडायस्टर लिंकेज. याच्या भोवती ही सगळी प्रोसेस चालते. अँड ऑल द एन्झाईम्स नेसेसरी फॉर दिस प्रोसेस, दे आर व्हेरी इम्पॉर्टंट इन दॅट. तुम्ही एन्झाईमची नावं नोट डाऊन करा, त्याच्या डायग्राम काढा आणि 7 स्टेपचे छोटे छोट्या रिएक्शनच्या स्वरूपात लिहा, म्हणजे तुम्हाला अभ्यास करायला खूप सोपं जाईल. थँक्यू स्टुडंट फॉर टुडेज व्हिडिओ.